Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сурхури, сурхури, ҫитрӗ кӗтнӗ сурхури. Пуласлӑха пӗлес, вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес текенсем ҫак тапхӑрта асатте-асаннесен йӑлисене аса илеҫҫӗ. Пичет тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян республикӑра 169 массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Кашни хӑй вулаканне, кураканне, итлекенне тупнӑ. Ял пурнӑҫӗ килӗшет. Аврамовсен ҫемйи ял тӑрӑхӗсен ҫирӗп аталанӑвӗ программӑпа усӑ курса ялта кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Мускав, Чулхула, Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли автомобиль ҫулӗ Чӑваш Ен витӗр иртсе кайӗ. Ӑна темиҫе тапхӑрпа хываҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Турханта проекта халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли автомобиль ҫул тӑршшӗ 94 километр. Ҫӗмӗрле, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай, Комсомольски районӗсем витӗр иртсе кайӗ вӑл. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳремелли автомобиль ҫулне тума Чӑваш Ене 100 миллиард тенкӗ инвестици уйӑрнӑ. Халӗ проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енре ку ӗҫсене «Автобан», «Автодор» компанисем пурнӑҫлӗҫ. Магистрале 2024 ҫулта туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫул пурри, паллах, аван. Анчах ун ҫывӑхӗнче пурӑнакансен ыйтусем те сахал мар. Ҫӗмӗрле районӗнчи Краснооктябрьски ял тӑрӑхне тӑватӑ ял кӗрет. Кунти ял хуҫалӑх кооперативӗ сыр тата ытти сӗт-ҫу продукцине кӑларассипе хӗрӳ ӗҫлет. Анчах та М12 ҫул хуҫалӑх ҫӗрӗсем витӗр иртет. Вӗсен хакӗ пирки калаҫса татӑлаймаҫҫӗ. Федеральный ҫул тунине эпир хирӗҫ мар, но анчах та пирӗн ял ҫыннисен пахчисене, вот боевой вырӑнсене пӑснӑшӑн против. Кунти ҫӗрсене тырра пуҫтарса иличченех пысӑк тиевлӗ машинӑсем таптаса пӗтернӗ. Кӗрхи тырӑсенчен илмелли тупӑша хуҫалӑх саплаштарасшӑн. Хальхи вӑхӑтра республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви ҫул иртмелли ҫӗрсене тӗрӗслет. Тӗл пулура ҫӗр пайӗсен хакне те сӳтсе яврӗҫ. Йывӑҫсене упрасси пирки те хӗрӳ калаҫу пулчӗ. Пирӗн патран хӑйӑр кӑларнӑ, пӑтӑршу кӑлараҫҫӗ, наверное, уже. Халӑхсем питӗ недовольны. Мӗншӗн тесен ҫак хӑйӑр кӑларнӑ вырӑнсенче юлать пысӑк котлован юлать, пысӑк яма. Вӗсене нимпе тултараймастӑн. Вот пресс шулӑр-ха ҫавна. 20 гектар площадь ҫинче хӑйӑр кӑларнӑ. Тарнӑшӗ 30, может, тата ытларах та пуль унта. Унта мӗнле куҫ вӑйӗпе илеймест ҫав вырӑнсене. Унта ҫавӑн пек мӗнсем та мӗнле вырӑсласа объят, не объят, или наоборот, объят, не объятный унта. Куҫ вӑй илеймест унта. Тата ҫавӑн пек мӗнсем пысӑк машинӑсем ҫӳреҫҫӗ, турттараҫҫӗ. Пӗренче сассисем пысӑккӑ питӗ. Унтан ҫуллахи вӑхӑтра тусан хӑпарать вӑйлӑ, тӑрать чисто юпа пек тӑрать те. Кайран пӗтӗмпе ҫав тусанӗ ял ҫине анать. Кунта питӗ нумай сутса явмалли ыйтусем пур, пухӑннӑ ӗнтӗ. Халӑхсемпе уже канашлусем ирттернӗ, анчах та пӗтӗм ыйтусене сӳтсе явса пӗтерейман. Ҫавӑнпа паянхи кун ҫак ыйтусене халӑха чӑрмавсӑр пулмалла. Регина Кубайкина, Семен Антонов, Республика. 2021 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Ҫак пулӑма асра тытма, ӑна ытларах пӗлме, тӗпчеме интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ сайт ӗҫлесе кайрӗ. Унта тылра вӑй хунӑ ҫынсемпе паллашма, вӗсен асаилӗвӗсене вулама тата ытти кӑсӑклӑ хыпар пӗлме пулать. Хӳтӗлев чиккине тӑвакан паттӑрсен ӗҫӗ-хӗлне халалланӑ информаци ресурсӗ «Сурский рубеж. Пӑнчӑ» РФ сайтра вырнаҫнӑ. Унта 1941 ҫулта пуҫланнӑ йывӑр тапхӑр историне, окоп чавнӑ вырӑнсем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлме пулать. Историе тӗпчекенсем валли архивра упранса юлнӑ документсем кӑсӑклӑ. Вӗсене те ҫак сайтрах курма май пур. Чӑваш Енри массӑллӑ информаци тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем ҫинчен видеоматериалсемпе публикацисем чылай хатӗрленӗ. Ҫак материалсен пуххи сайтри медиа уйрӑмра упранӗ. Сӑмах май, унта Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ӳкернӗ ӗҫсем те пур. Паттӑрсем пайра хальлӗхе информаци сахалрах-ха, анчах ӑна кашни ҫынах пуянлатма пултарать. Хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен сӑн ӳкерчӗкӗсемпе кун-ҫулӗ пирки ҫырнӑ материала ҫӑмӑллӑнах сайт йӗркелӳҫисем патне ҫитерме май туса панӑ. Ҫитес вӑхӑтра сайтра хӳтӗлев чиккисен вырӑнӗсене палӑртса йӗркеленӗ интерактивлӑ карттине тата ҫулталӑкра ирттерекен мероприятисен календарьне вырнаҫтарӗҫ. Кӑҫал ачасене пӗрремӗш класа йышӑнмалли йӗрке улшӑннӑ. Ҫӗнӗлӗхсемпе Чӑваш Республикин Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинче паллаштарчӗҫ. Пӗрремӗш класа вӗренме кӗмелли йӗркесем улшӑннӑ. Ачасен ашшӗ-амӑшсенчен заявленисем илме малтан февралӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланӑ пулсан, кӑҫал апрелӗн пӗрремӗшӗнче пуҫлаҫҫӗ те июнӗн вӑтӑрмӗшӗнче йышӑнаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн 3 кун хушшинче шкулсенче вӗренме илнӗ ачасен списокне приказпа ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗр ҫемьери ачасем валли ҫӑмӑллӑх пур. Ҫемьери пӗр ача ҫав шкулта вӗренет пулсан, тепри те ҫав шкула вырнаҫма пултарать. Ятарлӑ хушӑва шкулсем малтан 7 кун хушшинче ҫырнӑ пулсан, ҫӗнӗ йӗркепе 3 кунтан ытла иртмелле мар. Ҫавӑн пекех заявлени бланкӗсене кашни шкулӑн хӑйсен сайтӗнче вырнаҫтармалла. Ҫапла майпа кашниех кирлӗ хута пичетлесе килте тултарса шкула кирек хӑш вӑхӑтра илсе килсе пама пултарать. Ял ипотеки, ял тӑрӑхӗсен ҫирӗп аталанӑвӗ, ялсенчи пурӑнмалли майсене лайӑхлатасси тата ытти те. Хальхи вӑхӑтра ялта ҫурт тӑвас е туянас текенсен тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курма пулать. Хутшӑнма кӑна ан ӳркен. Вӑрнар поселокӗнчи Аврамовсен ҫемйи шӑпах патшалӑх паракан ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса йӑва ҫавӑрнӑ. Телейлӗ кил-йышпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурт е ялти хӑтлӑ пӳрт. Ӑҫта пурӑнассине кашни ҫемье хӑй суйласа илет. Аврамовсен ҫемйи уйрӑм пӳрте суйласа илнӗ. Ял пурнӑҫӗ мӗнпе илӗртнӗ-ши ҫамрӑк ҫемьене? Хуравне ҫак хапха алӑкне уҫса кӗрсе пӗлӗпӗр. Александрпа Анжелика Аврамовсем улттӑмӗш ҫул алла-аллӑн тытӑнса утаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи йывӑрлӑхсене ҫамрӑк мӑшӑр пӗрле парӑнтарать. Ҫакӑ вӗсене вӑй парса пырать. Капмар та хӑтлӑ ҫурт ҫӗклеме иккӗн ансатрах пулнине палӑртаҫҫӗ Аврамовсем. Ҫемье маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫемье хӑйӗн ҫурчӗ пирки ӗмӗтленет. Пирӗн ӗмӗт патшалӑх пулӑшнипе пурнӑҫланчӗ. Ҫавӑншӑн пысӑк тав. Аврамовсем ял тӑрӑхӗсен ҫирӗп аталанӑвӗ программӑна хутшӑннӑ. Пӳртӗн 70 процентне ҫамрӑк ҫемье хӑйсен вӑйӗпех ҫӗкленӗ. Ҫурта туса пӗтерсе пурӑнма кӗме патшалӑх 678 пин тенкӗ парса пулӑшнӑ. Вӑл укҫана пӗтӗмӗшпех пӳрт ҫине усӑ курса. Пӳртӗн хӑш пайне турӑр-ши? Пӳртӗн шалти ӗҫсене туса пӗтерме вӑл укҫа пире пӗтӗмӗшпех ҫитрӗ. Шалти ӗҫсене туса кӗтӗмӗр ҫав укҫапа. Программӑн тӗп йӗркисенчен пӗри – ҫамрӑк ҫемьен ялта ӗҫлемелле. Александрпа Анжелика иккӗш те тӑван тӑрӑхра, Вӑрнар районӗнче, вӑй хураҫҫӗ. Александр 2014-мӗш ҫулта фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Вӑл мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетме, ҫӗр улми туса илме пуҫланӑ. Тепӗр ҫулах Александр ӗҫе пуҫӑнакан фермерсене паракан гранта ҫӗнсе илнӗ. Пӗр миллион ытла тенкӗпе ҫамрӑк фермер тимӗр утпа ҫӗр улми йӑранӗ чӗрмелли хатӗр туяннӑ. Паянхи куна 20 гектар улма лартатпӑр, ултӑ пуҫ ӗне тытатпӑр. Малаллах ҫавсене, ну, ӳстерсе пырасшӑн малалла ӗнтӗ. Ҫӗре и выльӑх-чӗрлӗх. Ҫавалкассинче ҫуралнӑ каччӑ ачаранпах ҫӗр ҫинче ӗҫлесе ӳснӗ. Ашшӗ-амӑшӗ виҫӗ ачине те ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Вӗсем пилленипе, тӑван тӑрӑха кӑмӑлланипе ялтах тӗплентӗмӗр, тет ҫамрӑк мӑшӑр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Паян Раҫҫейре пичет кунӗ. Ҫӗршывра пӗрремӗш хаҫат кун ҫути курнипе пӗр килет вӑл. Халӗ вара ҫак уява пичет тытӑмӗнче ӗҫлекенсем кӑна мар, халӑха хыпарпа тивӗҫтерекен мӗнпур тытӑм паллӑ тӑвать. Чӑваш Енри калем ӑстисем ҫак кунсенче Чӑваш пичечӗн кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӑл вара кӑрлачӑн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче килет. 1906 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче Хыпар хаҫат тухнине халалланӑ ӑна. Паян республикӑра 169 массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Вӗсенчен тӑххӑрӑшӗ телеканал, 15 радиоканал, 35 интернет тата 3 электронлӑ кӑларӑм, 107 хаҫат-журнал. Вун-вун ҫул вулакансем патне ҫитекен хаҫат-и, 21-мӗш ӗмӗрти ҫӗнӗлӗх интернет ҫӑлкуҫсем-и, вӗсенчен кашниех хӑй вулаканне тата кураканне итлекенне тупать. Информаци ӗмӗрӗнче ҫакна тума ансат мар. Кӑларӑмсемпе танах пирӗн журналистсен те улшӑнма тивет. Паян пӗр ҫыннӑнах ҫырма та, ӳкерме те, материала кирлӗ ҫӗре ҫитерме те пӗлмелле. Информаци ҫӑлкуҫӗ те халӗ чылай. Анчах унран тӗшшине, тӗрӗссине суйласа илме пултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланине массӑллӑ информаци хатӗрӗсен кун-ҫулӗ вӑрӑм пулни ҫирӗплетет. Кӑҫал пӗрремӗш чӑваш хаҫачӗ «Хыпар» тухма пуҫланӑранпа 115 ҫул ҫитет. Ҫамрӑксен хаҫачӗ раштав уйӑхӗнче 95 ҫулхи юбилейне паллӑ. паллӑ турӗ. «Пионер сасси» ятпа 90 ҫул каялла тухма пуҫланӑ хаҫат чылай ҫул ӗнтӗ вулакан патне «Тантӑш» ятпа ҫитет. «Хресчен сасси» 30 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвӗ. Кӗркунне Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗ 60 ҫулхи, Чӑваш радио вара 95 ҫулхи юбилейӗсене уявлӗҫ. Эпир те, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем, хамӑр кӑларӑмсене куракан патне 10 ҫул ҫитеретпӗр. Эпир кулленех республика таппипе тан пулма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн корреспондентсемпе операторсем кашни хулапа яла ҫитсе унти пурнӑҫпа ыттисене паллаштараҫҫӗ. Журналистсемпе полиграфистсем професси уявне паллӑ тума ку шӑматкун пуҫтарӑнӗҫ. Пирӗн йышӑн пысӑк пайӗ ӗҫ вырӑнӗнче пулӗ. Уява эфира кӑларма хатӗрлӗ. Раҫҫей пичечӗн тата Чӑваш пичечӗн кунӗсем умӗн манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти пичет ҫуртне ҫитсе килчӗҫ. Унӑн иккӗмӗш хутӗнче икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ Чӑваш Енри сӑнӳкерчӗксен ӑстисен музейӗ уҫӑлнӑ. Пархатарлӑ ӗҫе пуҫараканӗ Сергей Журавлев фотожурналист. Кунта республикӑри хаҫат-журналсенче тӗрлӗ ҫулта тӑрӑшнӑ ӑстасен кун-ҫулӗпе тата фотоӳкерчӗксемпе паллашма пулать. Музей йӗркелес шухӑш ахальтен килмен пуҫа. Сергей Журавлев фотожурналист темиҫе ҫул каялла истори архивне Костин фотоӑста пирки ыйтӑм ярать. Пӗртӑван Костинсем виҫҫӗшӗ те ӳкерме юратнӑ. Шӑпах Шупашкарти архивра вӗсем 1927 30-мӗш ҫулсенче тунӑ ӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ. Ҫакӑнтан лав тапранать те. Республикӑри 19 фотокорреспондент пултарулӑхӗпе паян музейре паллашма пулать. Чылай чухне журналистсем фотокорреспондентсемпе пӗрле ҫула тухаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен фотокорреспондентсем тӗнчене хӑйсен куҫӗпе кураҫҫӗ. Акӑ шӑпах музейри экспонатсем ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпир Сергей Журавлевпа тӗрлӗ района ҫитнӗ, тӗрлӗ ҫынсемпе тӗл пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫакӑнти ӗҫсем чуна ытларах та ҫывӑх. Ҫак музей тӗрлӗ ӑрусен ӗҫне ҫыхӑнтарать. Хӑш-пӗр сӑнӳкерчӗкӗсен авторӗсем ҫак пурнӑҫра ҫук ӗнтӗ, апла пулин те вӗсен ӗҫӗ сыхланса юлнӑ. Эпир вӗсемпе киленме, ҫав пурнӑҫа ӑнланса илме пултаратпӑр. Ҫакӑ хальхи ӑрушӑн питӗ хаклӑ. Музей вырӑнӗ хӑй те экспонат. 1978-мӗш, 2005-мӗш ҫулсенче кунта фотолаборатори пулнӑ. Сӑмах май, музей йӗркелӳҫи Сергей Журавлев 1985-мӗш ҫулта кунта хӑйӗн пӗрремӗш фотоӳкерчӗкне пичетленӗ. Сӑнӳкерчӗк тӑвакан 19 ӑстаран тӑххӑрӑшӗ шӑпах ҫакӑнта хӑйсен ӗҫӗсене калӑпланӑ. Кун пек музей Чӑваш Енре ҫук. Кунта кӗрсен тем те курма пулать. Мӗн чул сӑнӳкерчӗк, кивӗ сӑнӳкерчӗк, ун пеккисене халь шырасан та тупаймастӑн. Фотоаппарачӗсем тата чуна пырса тивмелли туйӑмсем кӑларать. Пирӗн ҫамрӑк фотокорреспондентсен Ҫакӑн пек аксакалсенчен вӗренсе юлмалли нумай, вӗренесчӗ те вӗренетпӗр. Аваллӑх лаҫҫи ӗҫлеме пуҫлани икӗ ҫул ҫеҫ иртнӗ-ха. Апла пулин те музейре паян 200 ытла экспонат вырнаҫнӑ. Ҫав шутра 1959-мӗш ҫулта кӑларнӑ фотоаппарат та. Тата 100 ытла япалана курава кӑларма хатӗрленет Сергей Журавлев. Музейпе паллашма килекенсем пуш алӑпа килменни те савӑнтарать Сергей Витальевича. Апла экспонатсен йышӗ тата та нумайланмалла. Ыран пултӑр тесен пирӗн ӗнерхине сыхласа хӑвармалла, тет Сергей Журавлев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Сергей Капеев. Халӑхра хӑйне евӗрлӗ йӑла-йӗрке, уявсем чылай. Вӗсенчен пӗри кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тӑвасси. Ӑҫтан пырать-ха вӑл йӑла? Чӑваш Енре пурӑнакансем мӗнлерех ирттереҫҫӗ ӑна? Мӗн тума юрать тата юрамасть ҫак кун? Тӗрлӗ ҫынсен шухӑш-кӑмӑлне Татьяна Раевская тӗпчерӗ. Йӑлана кӗнӗ Ҫӗнӗ ҫул уявӗсӗр пуҫне пирӗн ҫӗршыв халӑхӗ канмалли кун пулмасан та кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тӑвать. Кӑрлаҫӑн 13-мӗшӗнчен 14-мӗшӗ тӗлне лекет вӑл. Ҫак уява паллӑ тӑвасси 1918-мӗш ҫулта Юлиан календарьне Григориан календарӗпе улӑштарнӑ хыҫҫӑн юлнӑ. Раҫҫейре ҫеҫ мар, СССР тытӑмне кӗнӗ ҫӗршывсенче те паллӑ тӑваҫҫӗ ҫак уява. Пӗрисемшӗн вӑл ахаль ӗҫ кунӗ пулсан, теприсемшӗн чӑннипех те уяв. Кунашкаллисем ҫемьепе, тус-юлташпа кӗрекене лараҫҫӗ, сӗтел ҫине тутлӑ та техӗмлӗ. ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Раштав уявӗ иртсессӗн мӗнпур чӑваш кивӗ Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗрленет. Паллах, тӑвансене мӗнпур сӗтел ҫинчи техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе хӑналас тет кил хуҫи хӗрарӑмӗ. Сӗтел ҫинчи чи паха ҫимӗҫ вара кивӗ Ҫӗнӗ ҫулта – йӑвача. Йӑвачана асаннесем, кукамайсем, аннесем яланах хатӗрленӗ. Эпир те ҫав йӑлана Елчӗк тӑрӑхӗнче тытса пыратпӑр. Йӑвачана тӗрлӗ чустаран хатӗрлеҫҫӗ: ҫӗпрепе е пылак чустаран. Асанне яланах вара йӑвача ҫине шӑратнӑ выльӑх ҫӑвӗ яратчӗ. Эпӗ кивӗ Ҫӗнӗ ҫула кашни ҫулах паллӑ тӑватӑп. Сӗтеле те эпӗ ҫав тери хатӗрлетӗп. Мӗн кӑна пӗҫерместӗп пулӗ. Унта тутла апат-ҫимӗҫ те, унта улма-ҫырла та, паллах, тутлӑ та пылак торт та. Пурне те, пурне те кивӗ Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Эпӗ Куславкка районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн тӑрӑхра пӗр кивӗ Ҫӗнӗ ҫул йӑли-йӗрки пур. Кашни ҫулах эпир кивӗ Ҫӗнӗ ҫул пашалӑвӗ пӗҫеретпӗр. Кил-йышри кашни ҫын валли ятарлӑ пашалу пӗҫерсе хатӗрлетпӗр. Пашалу ӑшӗнче ӑшне укҫа хуратпӑр. Кама укҫа тухать ҫавна Ҫӗнӗ ҫул телей, ӑнӑҫу, пуянлӑх, сывлӑх илсе килет тесе ӗненнӗ. Ҫак кун вӑл ҫемье кунӗ, яланах ҫемьепе ирттеретпӗр. Урама тухса юрпа вылятпӑр, тӑвайккинчен яртатпӑр. Кун вӗҫленсен вара яланах мунча кӗретпӗр. Уяв ячӗпе! Пирӗн кивӗ Ҫӗнӗ ҫула паллӑ тумалли ятарласа йӑла-йӗркесем ҫук, анчах та ҫемьери манӑн чи ҫывӑх ҫыннӑмсем пурте ҫак кунсенче ҫуралнӑ. Ӗненӗр, туссем, кӑҫалхи ҫул килес иртнинчен чылай лайӑхрах пуласса шанатӑп. Эпир мӗн пирки шутлатпӑр, ҫав пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа лайӑххи пирки шутлӑр, туссем. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, сире пурне те кивӗ Ҫӗнӗ ҫулпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Паллах, сиртен нумайӑшӗ ман пекех ӗнтӗ ҫак уява килте уявлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулти юмахри пек асамлӑх вара пире ҫулталӑк тӑршшӗпех хавхалантартӑр. Сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату пултӑр. Халӑх сӑнавӗ тӑрӑх кивӗ Ҫӗнӗ ҫулта йывӑҫсене пас тытнӑ пулсан пыл аван пулӗ, ирхине юр ҫусан ҫуркунне кая юлса килӗ. Ҫулсем пӑрлакки пахча ҫимӗҫ ӑнса пуласса. Панулми лайӑх пултӑр тесен вара йывӑҫ тураттисене юртан ҫурҫӗрте силлеме сӗнеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе вӑрҫма, кивҫен илме сӗнмеҫҫӗ халӑхра. Ҫавӑн пекех кивӗ Ҫӗнӗ ҫулта ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-мӗн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Салманов. Раштав уявӗ ҫитсен йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ялсенчи ҫамрӑксем ҫветке чупнӑ, улаха пуҫтарӑнса юмӑҫ янӑ. Сурхури ирттерме ятарласа пӗр ҫуртра пуҫтарӑннӑ. Килтен киле ҫӳресе пуҫтарнӑ апат-ҫимӗҫпе сӗтел хатӗрленӗ. Паянхи кун уявӑн авалхи йӑлисем манӑҫа тухса пыраҫҫӗ пулин те юмӑҫ яракансем тӗл пулаҫҫӗ-ха. Сурхури, Сурхури, ҫитрӗ кӗтнӗ Сурхури, Сурхури, илтрӗр-и? Чаплӑ пултӑр Сурхури! Пире киле кӗртетри, ҫӑкӑр-тӑвар паратри, ӑна-кӑна памасан Сурхури хуҫӑлтӑр. Ӗлӗк-авал вара ҫамрӑксем килтен киле ҫӳресе тутлӑ ҫимӗҫ пухнӑ, кил хуҫисене тулӑх пурнӑҫ, ырлӑх, сывлӑх, телей суннӑ. Халӗ ҫак йӑлана тытса пыракансем, паллах, сахалӑн. Ӗлӗкхи йӗркесене упрас тесе Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем шӑпа ярса, юмӑҫ пӑхса Сурхури уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сурхури вӑл мӗн авалтан пыракан Ҫӗнӗ ҫул уявӗ чӑвашсен. Ҫакӑнта Сурхурине ытларах ача-пӑча тата яш-кӗрӗм хутшӑннӑ, ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Ача-пӑча килрен киле ҫӳренӗ, выльӑх-чӗрлӗх, тырӑ-пулӑ ӑнса пултӑр тесе сӑмахсем каланӑ. Тараватлӑ хуҫасем вара вӗсене ӑшаланӑ пӑрҫа ҫитернӗ, тутлӑ тутлӑ йӑва ҫитернӗ тата ытти ҫимӗҫпе ҫимӗҫ парнеленӗ вӗсене. Ҫамрӑксем вара вӗсем ҫветке ҫӳренӗ, вӗсем тӑлӑпсене тепӗр май тӑхӑнса, хӑрӑмпа сӑрланса тӗрлӗ усал-тӗселе хӑратнӑ. Сурхури уявӗ кӑшарничченех тӑсӑлать. Пуласлӑха пӗлес, вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес текенсем вара ҫак тапхӑрта асатте-асаннесен йӑлисене аса илеҫҫӗ. Пикесем, яланхи пекех, мӑшӑр пуласси мӗнле каччӑ иккенне пӗлме ӗмӗтленнӗ. Пулас упӑшка автанран паллӑ тенӗ чӑвашсем. Автан умне кӑмрӑк, тӗкӗр, укҫа, шыв, тыр-пул таврашӗ лартнӑ. Тырӑ пӗрчи патне пырас пулсассӑн пуян ҫителӗклӗ пулатӑр. Кӑмрӑк патне пырас пулсан пушар кӗтет сире. Шыв патне пырас пулсассӑн вара ӗҫкӗҫ пулать тенӗ. Укҫа-тенкӗ патне пырсассӑн пуян пулатӑр, кунта ним тума та ҫук. Паллах, юмӑҫ ярасси вӑл хаваслӑ вӑйӑ ҫеҫ. Ӑна чӗрене ҫывӑх ан илӗр, теҫҫӗ музей ӗҫченӗсем. Пурнӑҫ еплерех пуласси кашни ҫынтан хӑйӗнчен килет. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.